Et je me rappelle, son hockey junior, il jouait à Granby pour une équipe qui s'appelait les Bisons de Granby. Ouais. Qui n'était pas une très bonne équipe. Il recevait genre 70 shots par game. Puis c'était quand même un choix de troisième ronde, hein, Patrick. C'était pas un premier ronde. Fait que Ouais. c'était pas si clair que ça qu'il allait faire la carrière qu'il a eue. Tu sais. Mais avec le recul, tu sais, quand tu analyses sa carrière, tout le monde dit avec raison que c'est ce qu'il a dans la tête. Oui, il a son talent, mais il refusait de perdre, il était déterminé. Ouais, Puis ça, il était le même à 12 ans. Là. Je veux en savoir plus là-dessus. C'était qui le petit le petit Patrick Roy? Là, tu sais, il était-tu fatigant dans la rue ou? Il était, mais moi, je m'entendais bien avec, je suis content, mais quand on jouait à peu importe quoi, natation, tennis, balle molle, fallait qu'il gagne. Puis s'il gagnait pas, c'était pas super le fun. Euh, il était très compétitif, c'est sûr. Vous êtes des athlètes, vous voulez gagner, c'est Ouais. dans votre nature. Tu sais.